А нӧшта тані казьтылӧны Ленинградлӧн блокада дырйи пӧгибнитӧм войтырӧс. Карсӧ босьтісны кытшӧ 41-ӧд вося сентябрь 8-ӧд лунӧ. Нюжаліс блокадаыс матӧ 900 лун. Айму вӧсна Ыджыд тышлӧн шог листбок йылысь миян медводдза сюжетын. 125 грамм нянь. Та мында сетлісны киӧ блокаднӧй Ленинградын. Тайӧс и сёйисны лунтырын, а мыйысь сӧмын эз пӧжавны няньсӧ. Шабді коляс, ӧтруб, рудзӧг пызь, соя, зӧр да шыдӧс колясъясысь. Вот такой хлеб, ребята, выпечь было невозможно. Татшӧм няньсӧ пӧжавныс вӧлі сьӧкыд, сійӧ пыр уль вӧлі. Гортас вӧлі вайӧны да косьтӧны, а кор вӧлі косьмас, из кодь артмы. Тайӧ изсӧ вочасӧн и йирисны, и тадзи 872 лун. Та дыра кутчысис Ленинград. А кор карсӧ сӧмын кытшалісны, дугдывтӧг вӧлі бомбитӧны. Ӧттшӧтш быдлаын вӧліны пӧжаръяс, медводз сотчисны продукта складъяс. Люди приходили на место этих. Сотчӧмин йӧзыс вӧлі воӧны дугдывтӧг, чукӧртлісны татысь мусӧ. Вӧлі сійӧ сакар сора, а нӧшта киссьӧм выя. Детинкаяс вӧлі бизнес нуӧдӧны, вузалӧны кык чашка татшӧм мусӧ, таысь артмӧ нянь кусӧк вӧлі, либӧ позис ваӧн пузьӧдны, и тшӧтш сёян артмӧ вӧлі. Комиын олӧ 30 морт, коді муніс блокаднӧй Ленинград пыр. Воысь во налӧн лыдыс чинӧ, ӧд тайӧ сьӧкыд воясӧ найӧ суисны кагаясӧн на. Тогда поесть, поесть. Вы отчетливо помните чувство голода? Ой, это, зайка, это очень, это, знаешь, когда хочется есть и нечего, это невыносимо. Что надо было самое вкусное? Лебеда. Вот которая растет на огороде, лебеда. Ее собирали в Коми дети и солили, и прислали к нам в Ленинград попутным транспортом. Кытшалӧм Ленинград нуис миллион сайӧ мортлысь олӧм. Унджыкыс кулісны эз бомбитӧмысь, а тшыгъялӧм да кынмалӧмысь.